Moien, eist Land steet dacks un der Spëtzt. Mir hu gratis ëffentlechen Transport a mat den héchste Mindestloun. Virun allem awer ass Lëtzebuerg d'Nummer eent vun all de Länner aus der EU wat d'Zäregasemissiounen pro Kapp ugeet. Mat engem Duerchschnëtt vun nëmmen 8,4 Tonne pro Awunner an der EU ass eist Land mat senge 17,2 Tonne wäit vir. A mir maachen alles, fir dës Plaz ze behalen. Dir wëllt dat ënnerstëtzen? Majo, dat ass ganz einfach, Dir kënnt zum Klimawandel bäidroen, andeems Dir Är Suen a klimaschiedlech Firmaen investéiert. Déi gutt Noriicht ass, Dir maacht dat warscheinlech schonn. Als privaten Employé zu Lëtzebuerg bezuelt Dir automatesch an de Pensiounsfong an, de Fonds de compensation. Den FDC investéiert Är Suen ënner anerem an déi dreckegst Ueleg-, Gas a Kuelefirmen op der Welt. Är Sue sinn also a gudden Hänn. Falls Dir eventuell héieren hutt, den FDC géif awer nohalteg investéieren an elo Angscht kritt, maacht Iech keng Suergen, dat ass just Greenwashing. D'Suen, déi a knaschteg Kuelefirme fléissen, ginn zënter 2015 all Joer erop. An d'Nohaltegkeetslabelen hëllefen, dat gutt ze cachéieren. Den FDC garantéiert also, datt eis Pensiounen eise Planéit weider a Gefor bréngen. Den FDC sëtzt sech weider fir seng Iwwerzeegungen an, datt et eng gutt Saach ass, a fossil Firmaen ze investéieren. Klimaaktiviste wéi Greenpeace, déi fir de Klimaschutz an d'Erhale vun eiser Äerd kämpfen, déi hu beim FDC iwwerhaapt keng Chance. Dir kënnt iech also komplett entspanen, well den FDC huet net wëlles, iergendeng international Klimaschutzziler ze respektéieren. Wie wëll da schonn dat? Wa mer och dat kënnen hunn. Merci FDC fir däin Asaz fir de Klimawandel. Dëse Video ass autoriséiert vun eisem Minister fir d'sozial Sécherheet, Romain Schneider, well d'Zukunft vun de Lëtzebuerger Pensionnairen eis Wurscht ass.